Ӧӧркі чӧптің читінҷі сессиязында ӱзӱрерге прай 27 сурығ сығарылған. Че ӧӧн хайығны тартхан Хакасиядағы кізі правазы ӱчӱн нандырығлығ кізіні табар сурығ. Аның ӱзӱриине 1 час артынаң парыбысхан. Республика пу нандырығлығ орынға кізі таппин пір чылға чит парир. Итсе дее пылтыр марығлар ирткен, читі кандидат анда аралазарға кӧңнін искірген. 28 ноябрьде ирткен сессияда чон нымахчылары оларның аразында иң турыстығны таллап алғаннар. Че Мария Северинаны Москвада чаратпин салғаннар. Пӱӱл азығ айында марығ хати чарлалған. Хакасияда кізі правазы ӱчӱн нандырығлығ кізі тоғызын апарар кӧңнін уламох кӧп кізі искірген. Кандидаттар саны 10-ға читкен. Ол санда аймах частығ алты ирен паза тӧрт ипчі. Оларның пірсі Галина Романовскаяны пу марығға пастап иртірбин полғаннар, че аны сығарарға халғанҷы чарадығны Ӧӧркі чӧптің президиумы пирібіскен. Ол паза аннаң пасха ӱс кандидат мында ікінҷізін араластылар. Тиксі ӱн пиріс соонаң кізі правазы ӱчӱн нандырарға Андрей Шулбаев табылды. Сағынчам, ол, ниме, чахсы тоғынар, аның пілізі улуғ, кӧп, аның опыт тоғынған, ол замминистр вообще социальной политики, паза избирательный кампанияда. Аннаңар ол прай чоннарның киректерін, нойма читпинче, хайди полыс пирерге прай пілче, аннаңар сағынчам, чахсы тоғынар, позымның чӱрегімнең ағаа читірчем, чахсы тоғынзын, хазых ползын, кӱзі читсін прай нимеге. Амды Андрей Шулбаевты Россияның кізі правазы ӱчӱн нандырығлығ кізінің аппаратында чарадыбызарға халды. Москва аны пу орынға килістіре санабысса, ол тоғызын пастир.